Sepedanya sangat ramping lur. Assalamualaikum sedulur goeser, bertemu lagi dengan Subombel. Oke, di video kali ini saya tidak akan ngevlog soal jalan-jalan atau soal pokoknya ngepit-ngepit enggak. Saat ini saya mau mereview salah satu sepeda yang baru saya dapat minggu kemarin. Sepeda ini adalah sepeda ketiga saya selama saya di Korea. Setelah beberapa bulan yang lalu saya membeli Giant TCR Advance 2 dan kemudian saya tertarik dan lebih menyukai soal road bike. Nah, kali ini saya menambah satu momongan lagi, yaitu ini loh, Giant Profile Advance 1 lur. Nah, saya beli bekas minggu kemarin itu di kawasan Busan juga. Kebetulan yang punya itu anak sekolah yang rencananya tahun ini mengikuti ujian sekolah lur. Jadi sepedanya ini akan jarang digunakan dan sebelumnya pun juga katanya ini hanya digunakan kurang lebih hanya 300 km. Seperti apa penampakannya? Yuk kita lihat. Nah, ini lur, sepeda Giant Profile Advance 1 2018. Ini semuanya saya dapatkan masih standar pabrik. Plusnya banyak, minusnya kecil lur. Tanpa ini apa namanya, cyclocom, terus lampu-lampu ini juga nggak dapat. Hanya dapat ya pokoknya yang ya kayak gini. Sama pedal saya ganti, dapatnya yang apa, yang pedal road bike. Pedal road bike nya pun juga yang bagus, 105 tipenya, standar semua. Ini apa ya, pokoknya standar loh. Saya sangat beruntung ini. Mulai dari apa ya, frame-nya mulus sekali lur. Frame-nya mulus sekali, hampir nggak ada yang namanya lecet. Paling juga yang ini aja, ini apa ini, nggak begitu apa pengaruh. Dapat bottle cap Giant 2 karbon. Wheel setnya karbon kayaknya lur. Yang ini karbon tapi brake line-nya ini alloy. Masih tebal sekali lur. Oh iya lur, bannya tubeless ini ya lur. Ini karena Advance 1 dapatnya sudah yang Ultegra lur. Full Ultegra. Nah, tentunya karena ini barang bekas, tentunya ada yang minus lah lur ya. Jadi nggak semua perfect. Kata si pemilik sebelumnya ini pernah jatuh lur. Pernah jatuh. Minusnya ini ada di sini, ada di apa, drifter kiri ada sedikit lecet, terus bar tab-nya ngelotok, terus RD-nya ada sedikit gores loh. Tapi nggak mempengaruhi performa. Sudah saya coba di kisaran berapa ya, 50 kilo lah.
nggak ada apa namanya, keluhan lah. Nah ini yang perlu diganti ini lur. Ini ada goresan kecil ini. Kalau bagi saya nggak masalah sih. Terus di bagian ini juga nggak masalah. Ini bekas jatuh dulu katanya, bekas jatuh. Tapi frame nggak retak, nggak. Pokoknya masih mulus kalau frame. Insya Allah mulus. Ini terus ada sedikit lecet di sini. Tidak mempengaruhi performa lur. Mungkin PR-nya nanti cuma ganti bar-tab aja. Saya ganti merek Lizard Skin atau merek apalah yang kiranya cocok di kantong. Terus kalau dibanding sama TCR gimana ya? Belum menggali apa ya? Numpai riding jauh, jadi belum bisa membedakan secara signifikan. Cuma kalau secara pedaling, sepeda aero itu lebih apa ya? Pancalannya nyut gitu loh. Piye ya ngarane ya? Sepeda aero itu rasa luwih kaku rumang satu lho, luwih kaku. Jadi untuk mencapai kecepatan di 32 itu gampang, mudah sekali. Gitu lho. Sepedanya belum ada yang di-upgrade oleh pemiliknya. Terus pokok men yo sepedanya yo standaran ini, namanya juga yang punya anak sekolah. Oh ya lur, jadi di Korea itu ujian nasional itu diadakan akhir tahun lur. Jadi ini sekarang bulan 8, persiapan anak-anak sekolah untuk menghadapi ujian itu ya kemungkinan banyak sekali sepeda yang akan dijual. Saatnya berburu sepeda lagi. Oke lur, seperti itu aja review singkat soal Giant Profile Advance 1. Ini 2018 ya lur ya. Sepedanya sangat ramping lur. Drawbarnya ukuran 40 dari Giant Contact. Dan setemnya ukuran 90 Giant Connect. Lalu wheelsetnya pakai PA2 dengan balutan ban Giant Gavia Race 1. V-brake ada di belakang fork ya lur ya, belakang garpu. Ultegra, ini juga Ultegra, full Ultegra lur. Standarnya pakai Giant Contact juga. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya lur ya.